kepada siapa aku mau bermurah hati. Saudara-saudara terkasih di dalam nama Tuhan, ketika kita orang percaya di dalam mengikut Kristus, terkadang kita salah berpikir atau salah menanggapi bahwa di dalam hidup kita mengikut Kristus, ketika kita sudah datang ke gereja dan beribadah, kita menganggap bahwa Allah berkemurahan hati bagi kita, dan hari itu juga akan Tuhan memberkati kita, dan semua apa yang kita inginkan Tuhan berikan. Kira-kira seperti itu pandangan pola pikir kita ketika kita datang beribadah dan mengikut Tuhan. Tetapi firman Tuhan pagi hari ini menyatakan bahwa kemurahan Allah dan hati Allah itu tidak bisa dikehendaki oleh setiap orang sebagaimana kita mau. Dan tidak ada orang yang bisa berusaha untuk mengambil kemurahan hati Allah dan mengambil belas kasihan Allah dengan usaha, dengan kekuatannya sendiri. Tetapi yang menjadi kemurahan Allah bisa kita peroleh dan bisa kita nikmati di dalam hidup kita ketika hal-hal yang baik, ketika iman kita memperbuat yang baik kepada Allah, dan ketika apa yang kita lakukan berjuang di dalam iman kita, itulah yang akan memenangkan kita. Itulah yang membuat kita, memberikan kesempatan bagi kita untuk kita memperoleh belas kasihan Allah. Puji Tuhan. Haleluya. Mama. Alang madam. Masa cuma ikomate ikomago sibugi. Masa cuma ikomate ikomago sibugi. Nama guru ikomate asatung tegang muse. Nama guru ikomate asatung tegang muse. Dari modo kami bake jalai kudo alake. Dari modo kami bake jalai kudo alake. Asa sungguh bagi di kuasa abonai. Asa sungguh bagi di kuasa abonai. Tampohan. Untuk abang asa boy bana tu pengaratan asa sehat asa boy bana manguluna oni mangha mirko. Ya, isu musim. Itu satu lagi, mana satu lagi? Ya ini. Amo selamat jalan mari ho amo Pola tangis. selamat tinggal mari kami di kami anak muna bapak muna dan bapak muna saya sehat-sehat mahami amo tujuan niari ho saya menjadi di mari kami sebut mau kasih menuju Lanjut. Pak, selamat jalan mari, Iwo, selamat tinggal mari kami. Judul aja Komat Leo. selamat jalan mari abang selamat tinggal mari kami. Lah horak songo ni. Lah horak songo ni. Oh, cuma dia dah horak songo ni. Bapak, selamat jalan mari ho. Jadi saya Leo, Bapak Leo, boleh simu. Jadi, soal dua kanon, masai kau Bapak, saya bereng. Dua kanon, mendarus ni. Jadi, soal Bapak ngalawe, ba.
Selamat jalan ma Iho Bapak. Maturasi mo ya. Maturasi mo Bapak. Salam tak kapau pungodo. Tualangon. Asa hubal lasuri. Unak semat daw. Asa sada hari. Sudah kagak mo. Lejo bengnia oma sanatu pasi dulioku. Arai soni dokon si jumbari amu ile nereng tuhamu masih sempurna. Arai dan mata hamu kita selesai mengurus tuhamu si jumbari. Arai berdal hamu tuhami. Buka doh marana doh marana. Selamat jalan, Mas. Aturan masalah nama. Orang sudah sana lagi aku. Kamu alai orang anak sini kedua itu anak. Maaf. Mau madu kada. Memang Bapak salah malah hidup kau Pak. Bagus. Udah be mangalai be apa be. Be batok mau kubangin na unga. Selamat jalan Mas Udi. Siapa amin. Makurali masalam. Pinaparmo do pa si Jumba di pangarato langsung masaya. Selamat jalan Madoku, selamat tinggal Marihan. Main. Bilang selamat jalan aja. Bilang selamat jalan aja. Selamat jalan mari opung, selamat tinggal Mariam. Kasih ini satu lagi ini satu lagi ini. Oh no. Iya. Selamat jalan mari opung, selamat tinggal Mariam. Oh, selamat jalan opung, selamat tinggal mak. Mana enggak, boleh. Selamat jalan Mario Bapak. Karobi aku Bapak memeres ko sa palumpangan. Karobi na si tayo ito Bapak. Nabuha mo ng Bapak kontan. Alam na memeres ko Bapak na karoon. Nagkusana. Ulo Bapak si Jumali. No, si Jumali. Nabuha na ng kalituhan. Lang sa dihir Bapak na indanak ko sa lumagan Bapak. Nasi pagi lebaran. Udah satu bangku langsung ke dia. Bukan, nasi pagi lebaran. Kalian sudah berjalan bayo Bapak dan Iya. makorali masanam. Kalau bulan behai Bapak. Tak keluar lewat dan sangat dia. Nah, jangan aku orang juga. Pak, jadi suami itu jauh, abang, nah jadi kenapa kakak memang kangen bro, ya mau sikap pembulu kan kami kok, mungkin nade kok, mungkin kurang, jadi makora sudah dalam abang, suami, dia ini kok kumon, saya apa
Jadi soalnya tulang bunga itu pakai holo babalok tulang doongan dalam pekan asli dari kami ngaji kalau mau itu aku sudah berdua dengan mulut dari tulang tulang dalam jalan dari tulang selama tinggal dari kami akan dilakukan mereka nyakon dulu atau bulan lakon mulai sasakang saat waktu botolna berdua tinggal soal naik orang kursirum akhirnya pertemuan jadi hari itu lepas lagi orang cakap orang mengajar kaki apa nama sekolah karena orang mengajar kalau serikat tahu memang awal rakyat dunia diajar ada lebih paham apa di kamu jadi orang mahal kenal kau dengar umum kamu kata rakyat itu ina kamunya ada kamu ada dong kemudian mulai bawa jadi jangan merasa sok nang kamu mau kira kalau sebelum Kalau kamu kemauan nanya lagi nanya dulu, kemudian kamu tahu. Merasa ada kamu dah ada orang yang nanya. Jadi beliau kita. Kamu kalau dimana kalau ini yang berubah. Dan orang asal itu juga. Baik kalau ada mau buka, berubah. Mau buka ini. Nah, jadi ini nama kurang. Ada dekat amor nanti berburu berada kalau punya dia tidak berada apa itu ini saya bodoh dia bukan bodoh atau akurasi nada saya bodoh di sini ya kalau ngomong oke kita betul orang
bisa mengukur mobil ada doa sudah disuruh jika kamu ramai imam bisa nabi Yesus dorong aku salahku lidu ikut Yesus dorong aku salahku lidu takut Yesus goyang monang dan musik naro takut Yesus goyang monang Jehovah di bata nami nahu puji di sombahami mengasau kuarena mo Kristus Yesus Tuhan nami. Tuhan son ete nami ma ikut Yesus Tuhan nami di perjalanan mulunamo. Jadi itu bahwa di deko kami di bagasan di mana botol di pernako di mantaniro Tuhan. Alam di patungan yung mudo do asin roham di tongan-tongan di mulunami yung berpuhan narpu di tongan di bagaso. Iman apa tu pahot aksara keluarga berpisah tuna dua nami nam tumoro sorong atuo. Tuhan kan nama katai hami doho jol mana kami. Alai hatam do nama dokoli ko pasang apon nami atau rasnami. Tu sahara ina tujuan nalo Tuhan yang ko nama katai. Masih satu Tuhan. Tak terbaik suado aka pangalaho. Pakatai yon do aka pameringan nang kapala kayo ke Tuhan. Maralupun na tutunan terus mati mapar. Tuhan mengadilai kami ima acara perpisahan keluarga tunda tutunan mon pasal mayaman mahidi itu pasuk tua kaya nakona leonomu akai bungolo dia kaneme aka bawpuna bisuk dia kali berasa pasikulan leonomu gugo dia berasa perkerituan lo nasala pataroka patuduan asa marindilo manangka keluarga popara ina dugo to karero sotia holomo asin doham di tong keluarga Tuhan di bata nami urutan nami dan ulo nami naik pasapon nami atau ras nami maratar nami yang marindide ulo na pinaruta di opuna sendiri tudi dong tok mohon di tong ulo nami asa sen nama muka satu nama ujungi di basa dami dong lasiro ada sen boy nang keluarga bagi si sopok nanti lahir nang rotu ina non pengaruh nasi Tuhan asa bulan mardung di bahasa kai mason 12 baca koi atau sama dosa nami nagulangi asa dalupan hawar pasuk-pasuk tanpa nak penasahat di tahun-tahun dulu nami galuk masa sada terlumbur di Tuhan dia amanahnya dorong di gulungan atau dosa pengalasan sesami Tuhan asaboi terjalaho amananyon ima tutang asya mumutu harajao ninas nanong juga nonita tangi homa kanyang nanyon ramita sumoko kanyang harapatay alea manami na dibunog itja say tunog dia mabari say roma harajon sesawat molokoham di betongos somunog itja leon matuhami sinarong lesopan sesam berusanami sokan sanami dosa di doa nomor dosa Tuhan. Mengulang kami terbiut torjuna. Kalua mahami siapa aku. Ayahona pun hara jauh. Lord hagod. Roh yang senapun saliling diriling. Asin di rohani Tuhan dan Yesus Kristus. Olong di rohani di bata amai. Lord persoalan itu di porbadia mana maramori matongan hitam. Lord namang hibur hitam di kion. Oh maroli saliling diriling. Amin. Orang semua salut. Sesuai dengan pikir dengan waktu, matutulungan sa kamu ke waktu na lawan ternelia nama belum nabi dan tujuan. Alani mau malu sedih, baik aku dan mau bersih, lawan waktu dulu setoni besok,
antara nabi yang tunggu budi halaman nabi. Jadi surat dunia itu orang non saudara sama. Ya, sama tujuan dunia. Ya. Maka dia bisa. Karena mau bukan nih. Betul betul. Hatani debata nama muhayulot tadi begasan manubuton songroma sia 2 Tesalonika 2 ayat 1 itu songroma hatana apalah Tuhan ta Yesus Kristus dohot debata amatta nama kaholongi kita
dalam mangalehon apul-apul namia totong dohot pakirimon nadenggan sian asli rohanai iba nama mangapuli jalahohot makohot rohamuna di bagasan nasaulaun nang hata nadenggan songoni matahakna tapasadar hatta martanya kita dipuji nasarohana miot doa di Tuhan Jehovah debatanami di parnakok ni matanya arion dipuguni lawan burani hasubuton marga pasar ibu jong-jong dohami ada Tuhan ordohot to marhite hatami ima di nama muhayu laun nami di ulaun adat para tuaun ima nang jumolo di alakpo sadak jatong-atongan nani holongan rohanami ima opun cuma di doli ada Tuhan di bagasan dulu seret ni roha dohami ada Tuhan roh mangidohot dua dopamu di bagasan tikyo sa tiroamu mau launon siya nama muka satu nama mujugi di bagasan dami na sumurong na siya ko'y mali Tuhan atau tong miat di tong-tongan ni parsaran nami di ulaun ada parsaran matuaw di bagasan tikyo so ngoni manang saluhuk na bonan ni hasubuton na Tuhan di nama ulawasa leonon musa dan ni roha dohlas ni roh di nasida sa tong mardami seorang nasida di Tuhan palapor roha dia kana makatai dia kana pasahat nakahatan na ulinadinggan tan lumubi masih salhort ali Tuhan duran ya kabula-bulan na nasida na sahat na kana ulinadinggan baik akahata boda dohot pasu-pasu tu peparan nyaman amiwan asamiyam madami nasor nasian hoye le Tuhan arsaringar di rohani bonani hasubuto terlumubi peparan nyaman amiwan macalo saluhutna akaboda dohot pasu-pasu tapi nasahannya kana marholong ni roha marhite-hite ulaun adat parsormato di bagasan tikyon sahat botarian non ali Tuhan di nalaw pataruo kami amana miot ngana parsatok kinani ko manaman dongani jalan mangurupi saluhutna kaudaw ni huriaman li Tuhan di tonga-tonga ni sakramen na badia li Tuhan songonima ho mga letiur ni ari na nagsibakyon nami di bagasan salarion li Tuhan mangulaon adat parsormato non sabuy mardame sonak kami dohot cuaca na dinggan mangulahos sa li Tuhan atong ali Tuhan jumulo masesa sa pangarasyon namin ali Tuhan maradopor doon ng salong na tarlungubi maradopoko jumulo may ali Tuhan sa sao siya buku para si rohami sinong gabi pangabati dia ka asidot tolong roham doke nanaing supasato mo doke Tuhan atong ali Tuhan marsangap mahupusin namin manotong may hotro di sa lilig-lilig na amen asin ni roh ni Tuhan ka Jesus Kristus doot holong ni rohan ni debata ama doot para sa oran na sa to di perbadi mamandungan ni kita walat niyong may hotro di sa lilig-lilig na haleluya amen. Amataraja inata soribara di sok kami pairuna suto jongjong madokon hata huhasi di parsormadon ni nadoto nami di bahasa tikyon ima opujuma di doli raja nami nang soribada di bagasan opason molotuk songonok penoain ubay kami partotor ni ima ulau parsormadon ni nadoton dang nama katidak kos sinadong kami dohon napadulo uhum do paguguhon gogo hami bonani hasuton alay raja nami nang sori pada adat doi nanang sibuk kota do nanang sibuk ulah nami bonani hasuton di bahasa nabason ima taringot di parsormadon ni naduto nami naung haholongi hamyon amang raja inat sori pada hami bonani hasuton mangido magomos tuhamuna saluna tarmobi ma tutulang nami do hula-hula nami mada sudi mata hamu amata raja do inata sori pada asa tong gomos bo kamuna di bagasan tamiang tujolo ni amata martua di bata asang giat di pasu-pasu ulota di bahasa sadarion siya nama muka satu nama ujungi di bahasa kolong dok dame neset di bata alani mulai di godang mahu pasata itu hamu di haroromuna di gokod dok di jojo nami di parsormadoni bapak nami nang holongi hamyon alani molotuk soni pehata mulai nami siap kami bona ni hasuton di nahurang lobi pajakon namin no di hamuna hula-hula nami salhuna do akasituan na toro kami siap bona ni hasuton mangido jumulo minta maaf aido penatolak mami doh na boy malo nami lau mangulahan ulota di bagasa sarion molu sikak ni na dodon perjolo merserta di hami tuhamu bona nyari bona ni tulang raja nami dang namang oroi sangatmu molotuk pedang buhu pajosor hami nang dison songot jujur manang taroboni na tutuot siap bona nyari bona tulang molo siap tulak penon na buhu buat tami raja nami merpangat jumahamu
Omba kilalayan nami anak komuna terlumoy mahasudonon di nasalilingon dang di parohahon di salud namang dotamina. Ang kuhani pa dunia suto kolat na makatahod do naman ni Roy do manuturi alay ina natolak mami amang mga luluy taringot du jujur ngolo ni natoton alani molotut penoy na boy no kupas hatami siya mulai siya tulang ni damangon ima sungot jujur ngolo na marpangaju mahamutulang do diamu aka opung nami jujur ngolo singkat ni opu jumadi doli di bagasas sadario. Ia bapa nami nahinan namargor opu Arman pasaribu namangalak bornir jai boru sihotang sian perlilitan ima nagabe tulang ni damang nang sarumatuon jala di basa-basa Tuhan madi amanamion danak toluhala dua mai bawa sada boru ia anak nasyakangan ima namargor amani Arman pasaribu mangalak boru ni rajai boru sihotang siap perlilitan jala di basa-basa Tuhan ma dinasida dana bawa anak si nomor 2 ima amanamion opujumadi pasaribu namangalak boru ni rajai boru putar-putar siap pematang durian Omma anak niop pung namin nahinan si nomor 2 mang nasyap pudan. Adoro sohupa totor hami taringot tutarompo ni nadoton. Tolu nakitubu ni daw pungi 2 anak sadaboru. Iya na boru nami nahinan marhamulia ma mang nahupa hami ma. Tu anak ni amang boru nami si galingking. Jalanung gabe jala horas saluk na nabur namion rap dohot akka pinoparna. Jadi amanamion ima opu jumadi doli naung bostang di bawah satikyon raja nami amang dot dehamui nang soripada. Tubuh ma amanamion tanggal 12 bulan pitu tahun 1980 lalu. Jala marhasuhotan ma tudainang nami nahinan Oppu Jumadi boru tahun 1970 jala di basa-basa Tuhan ma di nama namyodo inong nami nahinan ima danak onom halak opak mai bawa 2 boru anak nasyakangan namargor amat Jumadi pasaribu mangalak boru dirajai boru situmoran siapakam jala di basa-basa Tuhan madina sida dana opata sada mabawa tolu boru anak si nomor 2 ima amal leo pasaribu na mangalak boru dirajai boru syaturi siap pematang tualang jala di basa-basa Tuhan madina sida dana tolu halak bawa amang rajainan soli pada naliat na lolotar lumol madiamu hula nami siap turi rak mangido mahita tutuhakta asang dia siap pangido nami do pangido ni rajai dina somar bulung dope anggina nyon tu bijak anggiat dipudian ni na tutu nanyon tumi buro akas lasi roha asa sikop anggina nyon marurat tutoru marbuluk tu bijang pinita ni uloda di bagasan sadario. Ia nasi nomor 3 ima namargor Arman pasaribu raja nami yang keodang marhasotat dope ala disopa botohonon nami ma yang goon angginamion si nomor 3 ala ima persordingna di abang ni natutuon di dok natutuon dak si manuk si botaradora dak si todo turbuk siaut lomo ni roha ia abang ni natuto nami nang sarumatuon dang adong dililiti adorna alai dos matahini natutuon do abang nai jala di paboto do tu saluna amak taraja do kahula-hula di pagonggopom mon anak si nomor 3 gabe anak ni abangna i manaking nagabe Oppu Arman na dumubuhon natutuon jadi anak na si nomor 4
Ima amat Deborah namanga Pasaribu namanga boru nirajai boru padiangan siap kota cane jala di basa-basa Tuhan ma di nasida dana dua halak boru oppe mang raja nami nang sori pada nang dihamu salu nahulola nami tong domangido hami songon anggi nami si nomor 2 nakiani yang gong kinami si nomor 2 marurat tugijang tutor dodang berbulu tugijang ala yang gong kinami siap pudanon marbulu tugijang dang marurat tutor dobe ala ni mangido mahami tuhamu akasituan nator asang giat dipinitan ulotta di parsarma tuon ni nadodon tabalas rohanami tumibu anggi namion marurat tutoru tabani nong adongi ima buluk tugijang asa gabi sikop salu nanon pasu-pasui jaloni pinopar ni natudon pidulian ni natudon tuaka ari naneng roy boru siap kangan ima namargor naihet Henry boru Pasaribu nahinan nahupa hutahami tu anan yamang boru nami tapu bolo jalani basa-basa Tuhan ma dinasida dana opat halak tolu bawa sada boru raja nami nang sori pada terlumobi dihamu tulang nami nang hula-hula nami ima parsordina haroa akatulang di tahun no salpinung ngajumolo borhat iboto nami di pajolo damang naung saruma duo alani tinggal ma ditinggal hong iboto nami oddo ima bere nami do iba bere nami naopati ima na di permudu-mudu nilai nami si tapu bolon raja nami mangido mahami tuhamu tong mabok kamu di bahasa tamyang mulai namion asang giat margogo lain namion permudu-muduhon bere nami do iba bere nami na tininggal hon ni iboto nami na hinan asang giat na dabok na niluluat cupang na ni jalahan na sida terlumoyak karena di bahasa pendidikan do besonari akka bere namion asa di pasal Tuhan ma akka pari bisuk do akka parwinotoan dinasida asang giat boilas rohani keluarga ni amang boru nami tapu bolon nang sonang manang do rohanami keluarga besar Pasaribu boru si nomor 2 mang boru siap pudan namar gor na junita boru Pasaribu di pahutahami tu anan yamang boru nami pardede jala di basa-basa Tuhan ma dinasida dana ono palak opak mai bawa 2 boru raja nami tong dohami mangido tuhamu salukna iya kai bebere nami odoh iba bere nami di bahasa persikulat de besonari bo kamu ma di bahasa tamiang asam giat nasida boy dabo akka sida rohana marhide-hide bisu nasiang tuhatta jadi punguma sude pinopar ni damang nani haholonganon nong sarmatua ima opu di madidolyo anak obat talak parumai tolu halak boru 2 halak hela 2 halak pahop pusian anak sia halak pahop pusia boru 10 halak punguma sude pinopar nina tua-tua nong sarmatua 30 halak imamang raja na boy atau kami songot jujur ngolu singkat nina dodon sayang giat mabok kamu di bahasa tamyangmu asa saluhur na akka na binikiran ni akka rohani na yanak ko nina dodon di patulus Tuhan jada di leos sada di roha di nasida asa boy di paborhat na dodon dengan di bahasa dos ditahi jadi amanamiot tu tanggal 12 bulan 7 tahun 1940 lalu marujung ngoluma amanamion tanggal 3 bulan walu 2027 jala marumur ma natuton 75 tahun soni ma jujur ngolu nabohu patorak kami di bahasa tikyon jala hami pemangido ate BH adong hutang pirutang ni natuton at dorong dingoluna hami terlumobi geleng ni natuton radema hita makatai taringot di akka penyelesaianna ima hata huwasi do jujur ngolu naboh patorak kami
siap kami peduna sutot rabdo hazutot di bahasa tikion alane saya Tuhan ta mama masuk hita saluhukna jala mangaramoti dok madongani hita di perdalanan ninguluton soni mah hata siap kami moliate madi Tuhan moliate manang di hita salukna botima upasatay non khusus panortor tu hita nama kami Gabi apa? Gabi. Marolopolok to dinami marlas niro hami nak penong marujungolu na to nanyon ido pinardaga pinarsita ni talak batam molonuk ka sor matua iba las na maro ha papor hatto ala nong ido no sor matua do bapak nanyon molo tung disopi hami naing hasutol lama buto ni kodang nami terlumbobi tu hamu amat taraja ingat tasori pada naliat nalolo dang nama ketidak ko sinadong kami raja nami do patuduho gogo nang papuduhum alai lo samu hami mabuot to ni kodang nami hami hasuto pupari no punami borbor ne marata rabdo raja nya kapomoro nami di song lek kamu ma iji tu hami amang raja inang sori pada alani amang pade nami ador sobat tami tuan di kodong nami ala di batado simula jadi nabolon imana do parmulan ni tano do na sino alolo damang majo tomata debata mulai ate mama jadi amat taraja ingat tasori pada terlumoy ma hula-hula nami asal makorasi nasida dibuat di bahasa Tamia anggia ulon nami di bahasa Sarion dengan merdalan senama muka satu nama ujungi alolu atau akka raja ni hula-hula nami salutna mulai ate mamang patul halima amantara jangan tasori pada naliat nalolo nani haulong atau nama kaulong hami tong do mangido hami akatami aksian nasida asang giat tong dibawa di bahasa Tamia asa saluhun na pinoparinda tutuon lam tutorok na to ka ari nang roy alulu mato kasituan na toro bema gabi mama pada nami ala marmula do nan jadi marmula do bolong baik ma godang mula-mulai baik memang godok sobai asal sobai ma perjolo amata martua di bata sida do perhitian ni pasu-pasu si calon nami di bahasa sedero setorda baik masokba tuaka hula-hula nami salubna do tubuh akan ngolu-ngolu tomat taraja inato sirpada situan nato robon nato tong romah kaulongi hami di pasar Ramadhani natuto nanon asa tong dibuat di bahasa Tamia lab tutorok na akan pinoparnya tuton soni mang do kami akan nama orang itu akan non do nak akan nama bulu baik mama nami mengaji oleh kobe panggilan nami jadi sunari neng maliat mahami hata di nama tua do mendokon binua minanta no liat dega mai bai no gawe tingga pasu
Naik mahami hasuto doa karaja ni pamurun nami mangaliat. Pinta-pinta nami tu amat tadi bata anggia ma di bata nama masuk-masuk. Baik mama, mangaliat kita dulu lagi. Doa karaja ni akapa boron nami saluna agi apa tu lihat panggavia pangorasan tupahon yang mantua di martua di batang dihami akan nomor hula buru dok nama-nama rangki itu akak aren roy jadi dok raku dihita hasuton terlumuri di hamok kamang boron nami tersoni mador raku tuan godak tak asa tahu juga mador raku teh alana go termina don non ada udah hita masing-masing non soni mador raku teh jadi ope mak pada nami hatari nama tua dan nama dokon di matio dina muertio di barapat dina panatapan bal makodok si pitu manglas padul mato hasatan jadi today akan namar dongatu terus rohanami dihamu akka dolinami ang narong nami abang mangang kusong dia ben non panguribian nami permintaan nami songon na mangurubi hamu gudang otik susah dia rasmaro hamu nama jalo songon ni masyarakat mengenai abang bagus namu langsung mengalir tahu saja jok kami akan namar dongatu naik mangaliat tukoran sama suatu dia ini. Kamu mana opar tu siapa? Masih bang duluan.